François, koman i lé, François ? Oui, parske François lé dèrièr la kaméra. Si, parske isi, bin, sé in labous se soir. La, nou sa parl in ti pé de sak zot i yèm, in. Alor, in produi in ti pé festif, oui, parske sé in produi de fèt, sé in produi de fin d'ané, pétèt, mé apré tou, fo atann la fin d'ané pou manz du foi gra ? Mi kroi pa tro, parske avèk nou se soir, nou néna plizièr pèrsone la ki fabrik, ki vann du foi gra. Kisa nou néna konmsa se soir ? Nou néna Annie Valin. Annie Valin. É apré ? Bernadette Nortal, Trois-Bassins. Trois-Bassins. Zot dé Trois-Bassins ? Non, moin mi vien du Guillaume. Ah, du Guillaume. Alor, donk, nou néna dé prodiktèr diféran la se soir ? Oui. Diféran, in, se soir la, in, avèk dé variété de produi diféran osi. In ? Ah, ou, mi oi ou lé an aktivité toultan, in. Ou fé parti de sé jan i gingn pa rès debout in instan, in. I gingn pa rès. Non. La, ou antrinn fé dé ti tos la, é sé dé ti tos de konfi de kanar ou de foi gra de kanar ? Voilà, alor sé dé ti tos de foi gra. De foi gra de kanar. Foi gra de kanar, voilà, fait par moi-même. Voilà, moi et Annie, donc on travaille dans le même atelier et on fait du foie gras. Donc c'est, voilà, on est, l'atelier c'est sur Trois-Bassins. Oui. Voilà, sinon, ben, on gave les canards, ben, chacun chez nous. Donk sé du producteur au consommateur, presque à la limite, la, sétadir ke sé zot mèm ki élèv lé kanar é ansuit ki produi le foi gra. Voilà, qui gave, qui transforme, voilà. Donc tout ce qui est là, ben, c'est nous qui fait, quoi. D'accord. Alors, Annie, combien de temps il faut pour avoir un canard prêt à être consommé depuis que il est... 80 jours. 80 jours. 80 jours et 15 jours de gavage. 15 jours de gavage. Oui. 15 jours de gavage suffit. Alors, ah oui. Avec du maïs seulement ? Que du maïs. Que du maïs, que du maïs, hein. Le principe du gavage, explique-nous un petit coup. Le principe du gavage, c'est, ben, on prend le maïs, on trie, on tire les cotons dedans, parce que dans les balles de maïs, il y a beaucoup de coton. Et on trie, après on lave, on met à cuire sur le feu. Et moi, je fais comme ça, moi je trempe, je mets à tremper le matin. Il faut que le produit soit, le maïs soit un petit peu mou pour pouvoir gaver. Ouais. Pas trop mou, c'est juste, ouais, c'est juste. Combien de kilos de maïs il faut pour avoir un bon foie gras ? Kilo ? 9 kilos. Ah, ça, c'est un peu comme le principe là, François, qui est derrière la caméra de l'autre côté là-bas et qui écoute à nous et qui est attentivement, hein. François, kan nou yèm la, nou kont pa, hein, parske pou manz in bon foi gra la, i fo pi konté le nombre de kilos de maïs qu'on donne le canard, hein. Donc, pendant 15 jours, ce canard-là, il mange quoi ? L'équivalent de 1 kilo, 2 kilos de maïs par jour ? Un canard, ben, on va dire environ 9 kilos. 9 kilos. 9 kilos de maïs, ouais, voilà. Ouais, ouais. Si c'est des canards mulards, par jour ? Non, pas par jour. Pas par jour. Ouais, pendant ces 15 jours. Voilà, pendant ces 15 jours, voilà. Par jour, c'est entre 350 grammes et 500 grammes, ça dépend des canards, en fait. D'accord, alors. Voilà, les variétés de canards. Ah, mi sa in ti pé Annie, parske Annie i koné, li, hein, Annie, les canards, les mâles, les femelles ? Ah, que des mâles. Que des mâles. On garde des mâles. Alors, pourquoi pas les femelles ? Parce que, enfin, nou gav osi lé femèl, mé pa pou fé le foi. Ouais, ouais. Mé, koman i di sa, na plis de vèn dedan le foi. Ouais, des veines. Na bonpé de vèn. Beaucoup plus de veines avec les femelles. Les femelles, hein. Donc, le mâle, c'est... Voilà, c'est l'idéal. Ah, il fait pitié d'être mâle des fois, François, hein. Oh là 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 là. Et après ça, là, hein, le foie, hein, après 15 jours de gavage, il fait combien de kilos ? Le foie, c'est entre 500, 600 grammes, des fois plus aussi. 600 grammes. Ça, 900 aussi. 900 grammes aussi. Ça, déjà. Ah, c'est un gros foie. 1 kilo aussi, hein, un gros foie gras, hein. Un gros foie gras. Ouais, ouais, ouais. Mais ça fond beaucoup. Ouais. Pour nous, l'idéal, enfin, l'idéal pour mettre en conserve comme ça, hein, pour faire du foie gras en conserve, ben, l'idéal, c'est entre 400, 500 grammes, pas plus. 500 grammes, hein. Ah, avan k'i mèt an konsèrv la, hein, mi fé in bonpé de jès la, parske bien, moin fé dé jès konmsa, parske kanar i bouz bonpé sa, hein. Kan la fine anlèv le foi dan se kanar la, kosa i fé avèk se kanar la ? Bah après, bah, quand on a enlevé le foie, donc on peut, ben, il y a les magrets, voilà, il y a les magrets de canard, il y a les aiguillettes de canard, il y a les cuisses qu'on fait les confits avec. Les aiguillettes. Les aiguillettes de canard, voilà, c'est très fin, c'est très bon, quoi. Voilà, donc après, on a aussi les confits, les abats, on fait aussi des confits avec. Voilà. D'accord. Il y a vraiment une filière bien organisée ici pour le foie gras et tout ce qui tourne autour du canard. Oui, quand même, il y a, voilà, nous, enfin, sur Trois-Bassins, donc on a des producteurs qui viennent un petit peu de toute l'île aussi, hein, pour venir transformer dans notre atelier. Voilà, donc il y a des gens qui viennent de la Plaine des Cafres, de Salazie, de Saint-Denis aussi, après sur la Saline, Trois-Bassins, voilà, sur Saint-Paul, voilà, il y en a quand même pas mal. D'accord. Ke nou va revnir in ti pé avèk se foi gra la ke zot i fabrik la, hein. Sé du foi gra koman ? Sé pa poilé la, hein, parske non, poilé, la, machin. Sé pa poilé. Mé zot i vann osi du foi gra pou èt poilé. Oui, on vend aussi du foie gras frais pour être poêlé, oui. Ouais, ouais, ouais. Dakor, nou va vnir talèr pou savoir koman i fé pou zoinn azot pou avoir du foi gra poilé, ke mi ador, avèk in ti pé flèr de sèl dési, avèk de la mang, kan sé la mang José. Bref. Oui. Ou litchi osi, fo pa oublié, oui, oui, non, non, bonpé dèrièr la, non, bonpé dèrièr la, hein, mé fo atann, hein, si na pa tro de van, pa tro de pli, nou nora in pé de litchi sèt ané. Mé zot, vréman, zot spésialité, sa, sak nou voi isi, sé du foi gra an térine. En terrine, voilà. Là, c'est en terrine. Et le foie gras, on peut accompagner, ben, on a la petite gelée de capucine sauvage, hein, pour accompagner. Sinon, avec la gelée de géranium, il y a des gelées de mûrier aussi. Ke zot i fabrik zot mèm osi. Que nous fait nous-mêmes aussi. On ne fait pas que du foie gras, que de la transformation animale, on fait aussi du végétal. Voilà. Voilà. Ouais, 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 ouais. Alors, si nou parl de la térine, hein, é le prinsip pou fé in térine, sé koi ? Nou sa pa di, banna kopié dési pou gingn fé zot gingn pa de tout fason, hein, dézolé, hein. Non, sé le kou d'min ki kont. Sé le kou d'min ki kont, épi tout l'informasion ki va avèk, hein. Ouais. Pou fé in bone térine, i fo koi ? Bah, bon foie gras, déjà. Oui. Après, voilà, c'est quoi les ingrédients ? Après, l'assaisonnement, ben, ça varie, hein, selon les goûts. Donc, on peut, voilà, la terrine de base, on va dire, c'est le sel, poivre, sucre. Ouais. Sucre, hein ? Ouais, sel, poivre, sucre. Pourquoi le sucre dans le foie gras ? Ben, ça amène un petit goût un peu, voilà. Une douceur. Une douceur, on va dire, voilà. Une douceur. Voilà, bah, souvent le foie gras est accompagné de douceur, hein, de figues pour les gens, de bonbons et tout. Toujours avec plutôt sucré que salé, le foie gras. Voilà, oui. Après, bon, ben, il y a des gens qui préfèrent nature aussi, hein, nature. Mais voilà, une bonne terrine, ben, on peut, voilà, sel, poivre, sucre. Et après, on peut rajouter, ben, la saison, quand c'est au mois de décembre, des litchis, de la mangue José, la vanille, tout ça. De la vanille. Voilà, il y a plusieurs façons d'agrémenter son foie gras. Voilà, donk zot lé a Trois-Bassins. Ben, moi, Trois-Bassins, et elle sur le Guillaume. Moi, sur le Guillaume. Voilà, et l'exploitation lui-même est à quel endroit ? Moi, sur le Guillaume. Ouais, donk zot la fédéré, zot la fédéré azot konmsa pou sortir in produi ki apèl koman sa ? Parske bon, mi voi ke dési lé ékri, bon, la, ben, la pa le nom, mi voi pa tro, mé koman i apèl ? C'est le nom, voilà. Hein ? Le nom, bon, par exemple, ben, moi, c'est Nortal, voilà. Ouais. Donc, Nortal, le terroir de Bernadette. Voilà. Voilà, après, on fait la sènériyèt de kanar o masalé. On fait au tangor, au baie rose, hein. Là, c'était la saison de baie rose il y a pas longtemps, donc on fait. Tout un assortiment qui tourne autour du canard, comme ça, hein. Voilà, là, c'est fumé. Fumé. Voilà, rillette de canard fumé. Rillette de canard fumé. Ouais. Hein. Alors, comment il fait pour avoir tous ces produits-là ? Alors, ben, pour avoir tous ces produits-là, donc, il faut, ben, on va laisser nos coordonnées. Oui, voilà. Donc, alors, Bernadette, 06 92 47 21 43. N'hésite pas, appelle à moi si zot la anvi de manzé in ti foi gra, in ti zélé. Kopié pa si moin, apèl amoin, mèt an aou, sa sé moin, sa. Non, non, sé pa ou, sé de la, voilà. Si zot i vé manzé in foi gra péi, fé par Bernadette, ben, zot i apèl amoin é moin lé sur Trois-Bassins. Donc après, mes produits, zot i pé retrouvé osi dan, ben, il y a une épicerie fine là sur Saint-André, l'atelier d'Alexandra, sur la Possession aussi, et chez les cavistes. D'accord. Voilà. Hein. Et après, le bouche à oreille, voilà. D'accord, c'est ce qu'on appelle de l'épicerie fine. L'épicerie fine, voilà. C'est ça. De toute façon, François la ékri tout le numéro dessous, mais il y a aussi le numéro dessous, qui ça apparaît dessous, puisque François c'est écrit aussi dessous. D'accord, mais mon produit, on retrouve aussi dans une boutique qui se trouve à Saint-Pierre, qui s'appelle L'Habitation. Oui. Et ben, toute la gamme de produits, foie gras, rillettes, tout ce qui est comme ça. Même le cassoulet, on fait pays, avec le canard même. Et ben, on retrouve ça sur 06 92 51 95 15. D'accord. On va demander Annie. Voilà, Annie, Annie, hein, François la ékri sa an gro an plis, hein, gard sa koman la ékri sa an gro konmsa la. François, nou sa retourn dan nout bitasion, nou, hein, nout bitasion de Bassin Labou, bien entendu, hein, avec ce soir peut-être consommer avec toute l'équipe qui est, hein, peut-être goûter aussi un petit peu. Mi pé gouté in ti kou, hein, mi pé gouté in ti pé, mi pran avèk mé min, san le, parske, ah, ou la mèt dé machin, pour la préparation et tout. Très bon, très bon. Toujours avec un petit peu de sucré à côté, hein. Voilà, pour les gens qui aiment, une petite gelée, voilà, de capucine et aussi une petite gelée de géranium. Géranium aussi, voilà. Fabriqué maison. Fabriqué maison, oui. Pas de meilleur. Tout ce qui est là, voilà. D'accord, alors. François, on nous retrouve une prochaine fois, alors. Tout à fait. Mais bon. Au revoir. Au revoir. Allez, on nous retrouve la prochaine fois.